Shim vevi ɖe. Akuma he nye ee, shim vevi ɖe. Akuma he nye ee, shim. Enya bena ta Abosam te kpɔ kakaka ge ɖe sista Anna ƒe dzi me. Vɔa nyemenya fi ka tutututu ame tɔ le ƒe information wo get tso la. Ne nye nye kesinɔa, ne medzi vi no vɔ abe akpedada ene. Menye kuxi ɖe sia ɖe ƒe ŋuɖoɖo wodzina le gbɔgbɔ me. Gaɖo mɔ ale be nàɖe asi le gbɔgbɔ me ŋu azɔ le ŋutilã me. Kesinɔa, enunya wɔe nye ya ye be fu ma be gbegblẽa. I'm 3 months pregnant. Hafi na ʋu ƒe nu agblɔ nya ɖe tso ŋua, amewuwu mele nya ya me o. Ame aɖeke megazi ɖe dziwò be nànye vifofo alo nànye ye srɔ̃ nenye be wò ŋutɔ medzi o. Manu dekele kple azikpeli. Eh! Dekele aka? Aƒe vivi atsievietɔa. Walai.